review motor kan, apa kabarnya hari ini? Semoga semuanya dalam keadaan baik-baik saja dan selalu dalam lindungan yang maha kuasa. Oke, di depan kita sudah tidak asing lagi dari bentuknya, kita sudah tahu pasti itu adalah klakson keong ya. Ini klakson keong produk terbaru. Kemarin saya dapat sampel satu ini dari bos biasa saya dapat barang atau biasa saya belanja. Di situ saya dikasih sampel satu katanya. Ini nanti dicoba katanya di rumah, kalau bagus ya nanti belanja lagi gitu. Klaksonnya seperti ini. Ini sengaja sudah saya pasang dengan dudukan. Ini aslinya tempat duduk yang saya bikin dari bekas apa namanya itu cakram apa namanya, cakram rem ya. Karena kemarin ada yang komen, Gan, kalau review klakson mestinya dibaut biar suaranya enggak sember karena getaran, karena klaksonnya bergetar gitu. Oke, sekarang saya laksanakan. Sekarang saya udah pakai dudukan seperti ini udah dipaut dengan kenceng. Nih, klaksonnya seperti ini, mereknya Sound Blacks ya, Sound Blacks. Ini made in China, assembled in Indonesia berarti ya. Ini berarti produknya dari China, made in China tapi dirakit di Indonesia gitu. Kemudian spesifikasinya, diameternya adalah 80 mm. Materialnya itu adalah material ini, pembuatnya ini nih, plastiknya itu terbuat dari plastik ABS. Coil Cooper Voltec 12 volt. Jadi ini klakson ini untuk, kelihatan kayak kan, untuk 12 volt. Electric current 3 ampere ya. Katanya 3 ampere. Sound level 111 desibel. Ini kekuatan suaranya. Aduh, burem ya. Fokus. Kasar nih. Kemudian low frekuensinya itu 400 Hz ya. High frekuensinya itu 500 Hz. Ah, itu baru kelihatan tuh. Ya, on base apa ini namanya, kagak ngerti dah ini pakai bahasa Inggris artinya apa ya. Pokoknya seperti itu. Jadi klakson ini ada klakson untuk 12 volt. Jadi kalau dipasang di itu mungkin memerlukan inverter di 24 volt seperti truk atau kontainer gitu ya, memerlukan inverter. Oke, ini produk baru karena ini saya juga baru dapat sampel, belum dapat belanja. Dan harganya pun saya belum tahu ini seberapa gitu, karena ini baru dapat sampel dari bos ya. Coba aja kita kalau mendengar cerita dari bos, katanya ini suaranya tidak kalah dengan Denso. Makanya kita coba saja biar nggak penasaran apa benar suaranya tidak kalah dengan Denso ataupun The Fisher gitu. Produk sebelumnya yang sudah pernah saya review ya. Oke, kita udah pakai dudukan, apa suaranya akan mantap ya. 1 2 3 1 2 3. Mantap ternyata suaranya kan. Nggak nyangka juga ini produk Cina, tapi suaranya top, Marco top juga ini. Namanya aja udah nggak meyakinkan, Sound Black ya. Tapi ternyata suaranya wah mantap deh. Long life, high quality, extreme power tune ini. Wah, sesuai lah sama deskripsi di kardusnya ini ya. Ternyata. Oke, coba sekali lagi deh biar lebih yakin dengan suaranya. Suaranya kayak bis ya, kayak bus-bus malam gitu ya. Mantap deh. Oke kan,
kiranya sekian aja ya reviewnya. Tapi ini produk ini belum kami jual, hanya baru sebatas mereview karena belum tahu modalnya seberapa gitu. Nanti kalau sudah dapat kabar modal dari bos, insya Allah saya share harganya. Itu bagi agan-agan yang kepengen masang produk seperti ini ya, nanti boleh merapat di workshop kami. Ada link serta nomor WA-nya ada di deskripsi video ini. Atau kalau yang kepengen dikirim-kirim online juga bisa ya. Komen aja, tinggalkan komen aja di bawah video ini atau chat via WA. Oke, terima kasih kan.